Kono an nii lan, ɓay naa yo mi fen. Ɗum ɗon, mi annduno. Bani Aadama wi'ataa mi annduno. Ɓay o anndaa ko Alla saatini hay hoore makko, kono ɗum ɗo mi annduno. Parce que on ɗon ko ɗuma, honno wiyetee? Ko ɗuma, ko kuuraari. Ko kuura. O mbari njan ɗon, ko kuura. Mo wari waadere. Nden ɗon si woni memaama, ko waɗa on non. Anndi kuura kay no mari baade ɗiɗi. Sa hawrondiri e daneere nden, ko arsike tun. Sa hawrondiri e ɓaleere nden, ko kata tun. Samba Soro, a ndaara haanano fii ɗen marɗe baade baade. Kono ɗa anndi ɗo. Ko jombi lango yo haaluno. Oyni mo mari baadere. Anndi min kono mari ko mi haalama ɗo. Annda o ko mi gerdi haa mi. Haala fus, haala fus mi alaa ko mi woola e nder ɗum ɗon. Parce que ko si tawi woni o avertisano ma adon jombindirde, ko ɗon min mi waawayno fonsude e makko, yewtama goɗɗum goo. Mais nini ɗo, o avertisino. A faami? A bonni, anndi o min, hannde kay fus mi alaa ko mi waawata ɗo wolde. Min tigi, ka ɓernde an, no wela lan an e makko ko weldoton kon. An e makko ko wonta kon ka ma, ka makko, no wela lan moƴƴa. Parce que ko goreejo an, ko menen janɗidi. Mais hino ko faamata kon. Ko si tawi woni no o avertisano ma. Min ɗo ni lan anndino ko mi wonna o yewtayno mo kon fof par ma. E hannde si mi yiltitike mi wolni mo ɗon, men haɓoye. Min ɗum ɗon, aan nii lan. Ko fii hee mi geni defude ɗo, mi alaa place ka ndin. No satti tuma mo yiɗɗa, tuma mo yiɗɗa seedi. Non, non, min kono mi getta ɗum ɗo. Ɓaa mi sikkuno si mi noddino maari, a waawayno lan arrangeande problème ma. Min tigi no aan nii lan. Anndi kon ɓurdi lan aaninde kadi. Ko ɗum waɗi haa mi Si tawi no woni no few, a noddaa lan. Sattirtaano awa ko noddaa lan kon kadi tawata himi wata wallugol. A faami? Si wonno few a noddaa lan ɗon, ça peut. Mais ay ka noddaa lan ɗo, satti an ka tawata kadi mi wata mo wowlande kadi fii ɗum ɗo. A faami? Ko non o way na an tun. Ɓeeɗa fof ko ɗum ɗon sendi ɓe. Tawa kadi hay mi wowli o wata jaɓude. Ande hay si mi wowli ɗo kadi wata marsude. Parce que ɓeeɗa fof ko ɗum, mi fuɗɗat wolde mbari ko waadere nden o memi. A faami? Kanko no andi kon ɗum e waadere o mari. Aray non ko baade ɗe mi haalan ma ɗe. Awa. Jooni mi jaɓi. Jooni aray ko non mi noddirno ma. Awa. Jooni problème alaa. Min ko min tama ɗum. Ko ɓeydugol muññaare nden. Ndaara, jooɗo muñño. Ndaara, si tawi heɓira e nokku goo kadi, ɓurta muññaade. Wattana tun hakkil, hein? Ah, merci bien, hein? Ok, ah, merci bien. C'est gentil. A noddii lan. Way bon, mi noddir ma na ɗiɗi e tati. Franchement, j'ai beaucoup réfléchi. Mi tawi, en fait, yo woodi essayer ƴettere famille on kadi quoi. Parce que c'est vrai, mi seedidi e buy, mais en fait, ɓen ɗon fof na ka famille an jeyaa quoi. Et pour cette fois-ci, tawi comme toi tu es ma cousine, olor ɗo mi alaa ɓeyngu, an kadi ɗa fewndi jombeede, ɗo ya wonde ɗo soldat ɗo. Mi tawi on propose an mariage quoi. C'est quoi, qu'est-ce que tu en penses toi? A gayni? Ouais. A seedi e njelo? Seedi e ɗiɗo. Ɓen ɗon non na projet ji ma walli quoi. Ɓen ɗon ko totte ma waɗi quoi. Waɗi haa mi lanndi ma. En ɗo ko en famille. Bien sûr. Hange ɓen ɗon on seedi wawata wonde gacce no gasa. Kono haa so woni haa jombi lan ɗo jooni ko en famille ɓen ma e ɓen an ko nene ko baba gooto. Enen he sen heɓata kamɓe no waawi ko waddata. Parce que kamɓe woni famille. Na ene waɗi haa ɓe jeedi, ko Allah waɗi haa ɓe jeedi. A faami ka haɗa en bonni hakkunde famille on quoi. Ko ɗum waɗi haa mi lanndi ma ko hange njelo seedi. Allah walli ɓen ɗo wona famille ma. Min le miɗo anndi, mi towta ko Allah wo heɓugol ɗi duuɓi ɗo. Hay si mi heɓaali duuɓi towuɗi, ko hino ko hay si woni haa mi jombaama dewgal an aranal ngal taw ko mi seede. Ɗum ɗo woni mi faaltaake. Ko na yan jomban ɗo jooni. Min na ma ɗo, o ɓay miɗo faala jombeede, iɗa faala jombude. Baaben ma gila Allah o lan ɗon hollindiri men. Iɓe hiɗi lan moƴƴa, iɓe hiɗi lan ɓuri hay ɓen. Jooni wona yakata ɗo jooni, jomba lan tun acciti Allah wona accitiɗa non ɓen ɗon. Mi alaa tefude ko nu sendu ma e ɓen ɗon di. Parce que a waawata wondugol e goɗɗo, a waawata annde goɗɗo o wondaali. Alaa mo alaa sonka aduna. Jooni jomba lan tun jooni wonde, seeɗa ni accita lan min kadi. Menen men innay ko naɓi kon ɓen ɗon. Mo kosa no waawi lan naɓude min kadi kono yandi. Ɓe mayni kon jombay lan ɗo accita lan min mi tawantaake mayni kon. Parce que min kan si woni haa jombi lan a accitata lan. Nani ɗo, en fait, na ɗo woni problème on quoi. Min, ɓe mi woni accutude fof, ko sabu mi woni accitirde. Kala mo mi jombata o, mi haalna mo totte ma. Haalna mo tete ma on ko laaɓi puy. Eyo. En fait, min mi yiɗaa gérer quoi. Mi yiɗaa cokitugol tuma wo kon siga ɗin piiji, j'aime pas. Cokitugol piiji fii honɗum ni tan? Bon, pour un début, sagan na ɗo yewtude ɗum non quoi. Sagan e yewtude ɗum ɗo. Alaa problème. E yewtoye après. Mais de toute façon, mi fal tuya anndu ɓe yawɓe fof. Sabu woni naɓude. Na, en fait, na jikku an non quoi. Min tigi mi yiɗataa jombugol mi seede e mum à chaque fois. Mais problème an on ko problème. Mi yiɗaa ɗum ɗon quoi. Si goɗɗo memi ɗon ɗum haray seeɗa kaala. So hiɗa mari waadere ka ɓanndu ma. Merci. Merci. Wasa mi tante le, en nantondiri, mi nani ko wiɗaa ko. Nani? Jooni ko wiɗaa ko, en nantondiri. Jooni so woni haa baabe en ɓe seenike e hoore jam, si Allah jaɓi. Ay jooni affaire majje on len ko gorko on e jiyo on si yewti faamoti hay lanni. Ɓurtay kadi yewtude ben am. Mi an non ko ko newoto, parce que lan anndi ɓe yiɗi lan. Problème alaa. Nani? Faala e yewde. Ene. Tigi tigi ɗo. Alaa koy ko mi wowlata. Ya anndi. E programme on no yaara. A noddii lan. Ko nodduɗaa lan kon, a fuɗɗanike lan kan haala. Ene, miɗo mari ka mi wikko o. Jooni no ɓaawi ko kuural. Kanko mo mari baade ko goɗɗo alaa. Mi yiɗaa udditude hunnduko an kon haa ko ɓaaro mi wi'a yaa ƴettu moƴƴa, hokka wuri koli. A nani? Non, yaltu e ɗin. Fii honɗum? Hojja mo an ko neeɓi jooɗaade. Ene ko min ƴamata hojja. Ko an. Waawataa marde. Jooni non wuuri ko'in e hocca na kamɓe jeydi. Kono ɓaawo ɗa sutti jomba seeɗa. On jomba seeɗa. Ɗa yo bonnu musidal ngal. Fii honɗum? Non. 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 Yo. Alseeni, acca mi yewta. Yo. Non, non, non. Non, non, Alasana, yalta e ɗingol. Mi yiɗaa o jomba mo haala men minoyo. Laakara yahete goy. Min e paykun kun men naata e saare laakara nden few. Ɗum ɗo lekki alaa to. Alasana yo. Non, non. Alasana. Alasana. Goonga no wele. No welam. Goonga no wele. Hannde wuuri koyen ko ɓiɗɗo am. Hojja ko ɓiɗɗo am. Fof ko ƴiiƴam men. Ka. E fof ko ƴiiƴam men. E fof ko ɓe ƴiiƴam men. Jooni non e hoore ko ɓe woni kon ƴiiƴam men. E hoore kon ko ɓe woni ɗon ƴiiƴam men. Min mi waata. Ko en siwtaaɓe haa hannde en sonki. Awa yino. Jooni e hoore ko ɗum ɗo waɗi kon ko. Mi waata wuri ko yalta fii hocca mo. Min non mi watta. E ko sutti jomba seeɗa. E hoore kon ko sutti ɗon jomba seeɗa fof. E si hari o ƴettani siɗɗo makko. O ƴettaali. Na hikka ɗo fuɗɗi. Ko kamɓe bonooji ɗin, kamɓe fenti ka saare, ɓe faaminkini, ɓe fini ɓuri fof. Ɓe yaha ɓe fotta e jiwɓe ɓe, ɓe anndaa leñol mum, ɓe anndaa iwdi mum, ɓe anndaa awtordi mum, ɓe wi'a hiɓe faalaa ɓe peera. No woodi ɓe jombetaake goy. No woodi ɓe jombetaake. Sa ukkike tun e aduna on, yi'a goɗɗo tun susaa mo. Wi'a miɗo faala ma dewgal, a anndaa ko honno on ne'ira. A anndaa iwdi makko, a anndaa awtordi makko, a rondike ɗum, a naadii ka suudu ma, a naadii nambara ka suudu. Anndi min kon ɗum metti lan. Ko ko joƴƴinɗaa lan ɗo, tawi ka haala ɗo fof, ko fii hocca. Ko ɓaayi ɓe faalindira. Jooni non si ɓe faalindira. A waawi ari ɗum mi ƴetta tiggaare mi fawa e hoore hocca. Ko min ton jeyi hocca. Ko en fof kafi mo. I jooni non. Kono ko ma diisondire. Astafurlahi, subhanallah. Hannde mi waalo ɗo, jooni mi maaya. Maayi, maayi. A tertoto ko e kere a lutta yo wa. Anndi ko ɗum waɗi si mi maayi yo mi yiɗa. Remarque, sa yahi e gaburu, a tawi no deƴƴi le, a nanta no wowla. Kono ko jokka ɗon kon, ko Allah tun anndi min maayi on mi Jooni, par exemple, tun jooni, hewta non ɗumanno tun ɗumantinni. Wi'ire non nani? Jooni non ko hombo fewjanta hocca? Ko min. An kadi jooni, par exemple, si ɗumantinnike, ɗum ɗon kon ko a yiɗaa ɗum. Ɗum non jooni ɗumanno. Ko hombo fewjanta wuuri koy? Anndi ko mi faala e yewtu. Ndaare ñalaande ɓe fawindirta tigga. Ko ɗum haala lan. Min haala an hewta. Alasan, sa wii ɗo ko hannde, ko hannde. Sa wii ko janngo, ko janngo. Sa wii ko faɓɓi janngo, ko faɓɓi janngo. Ɓee ɗo mi sikki ɗo, ko humo dewgal tun. O himbiri hingiriire. Ko kamɓe anndi toon. Si ɓe waɗa. Hay si ɓe waɗay, ɓe waɗiroya Konaakiri. Hey, min si mi wuuri koy. Wayti yo mi ƴettu leggal. Mi luuboo mo haa o acca foofude. Duuɓi jeego a heɓaali ɓiɗɗo. Neeɓi. Ɓiɓɓe njelo marɗa. Ko on ɗon duuɓi. Kono si feewata ndikka mi waɗi mon min. Ñande woo ɓe artirande ma problème ɓiɗɗo ma no ɓuri hay ko a nela a alaa ka galle. Ka, hein? Si tawi a alaa, ko ɗum non ngo waɗi si mo bonti. Ko jomba accita ko ɓay mo anndi ko kanko tun heɓa. Bandi no nele kono meere neletaake ndaara. Yo bandi no nele kono meere neletaake. Meere neletaake. Pular janal yo. Ii dey, si a jaɓi.